Salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gungunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng M. Luelier Pera Padala. This time check is brought to you by Attorney Shai Fajardo Noble, Board Member, 5th District of Camarines Sur. Ana oras man ini hatod man sa Indo ka na Nakings Fall Water Repelling Station na makukuha dyan sa atubangan kan San Isidro Elementary School digdi po sa siyudad ka na Iriga. Owned and managed by Ani Barasina, Bagapuro. Free Senior High School? Yes, free! Only at Sigara Technological Colleges. No tuition fee. Covered by the SHS Vouchers Program. Free uniform. Free PE uniform, free school ID, and even free transportation within Nabwa, Bato, Mountain Unit, Iriga City proper, and Baao. That's right! Quality education with less gastos for your family. Either being a student taking the academic track or technical professional track, enjoy quality training facilities, dedicated and caring teachers, a safe and supportive campus environment. Dito sa Sigara, libre na, di kalidad pa ang edukasyon. So what are you waiting for? Enroll now at Sigara Technological Colleges Senior High School. Bring your dreams, we'll take care of the rest. Classes starts on June 15, 2026. Be one of us. Be a Citizen Senior High School. Your future career starts with the right choice. Take the next step at Sigara Technological Colleges, your partner in achieving academic excellence and professional success. Offering competitive degree program like Bachelor of Science in Criminology, Bachelor of Science in Office Administration, Bachelor of Science in Business Management, major in Marketing Management, Bachelor of Science in Information Technology, Bachelor of Technical Vocational Teacher Education, major in Food Service Management, Automotive Technology, Electrical Technology, Electronics Technology, Computer Hardware Servicing, Bachelor of Engineering Technology, major in Automotive Technology, Electrical Technology, Electronics Technology, Bachelor of Technology and Livelihood Education, major in Home Economics, Industrial Arts, Information and Communications Technology. At CTC, you don't just earn a degree, you gain industry-relevant skills, hands-on experience, leadership training, and a strong foundation for your career. Sigara prepared me not just to graduate, but to succeed in the real world. Be part of a college that builds leaders, innovators, and professionals. Enroll now at Sigara Technological Colleges. Visit our campus or connect with us online today by visiting and messaging our official Facebook page. Enrollment is ongoing.
Classes starts for the first semester of academic year 2026-2027 is on August 17, 2026. This is the Segura Technological College's knowledge, skills, and discipline. Mga karonda, magdangog na sa programang Parreta Asin Platica Makonsuelo. Talagang kakaiba. Parreta Asin Platica. Mga tugang Diyos marhay na aga po sa Indogabos. Kahit sa 30 na kita kan bulan na Hulyo daw po kita nin Webes. Iba niya to sa lado technical si Chabe na obra. Duman sa transmitter sa Tonematic Saison. Kuman po si Philip Serdan Barasenon sa inyong mga kaibahan. Ngunya na pagkaldaw sa laog ni na halos 2 oras na presentasyon ka na programa. Kumusta sa mga parantabay niya to dyan po sa Merkado Publiko ka na Iriga sa sentro. Siyempre digdi po sa Rinconada area Sinman, probinsya kan Camarines Sur. Dyan sa tercer distrito ka na probinsya po nin Albay. Happy birthday duman sa mga nagsisilibrar ka na sa inda pong kumpleanyo. Ngunya na pagkaldaw. Ipapainan niyo po niya to na mga pahayag ni Ma'am Queenie Samalaya kan Social Security System duman po sa siyudad kan Naga. Kapit sa iyang paliwanag digdi sa uplift program kan DSWD. Hoya po na parte ka na sa iyang mga mensahe sa satuyang mga kababayan. Income members. Ito po yung kumikita ng mas mataas sa minimum wage pero hindi naman ganun kalayo. Ano po? So ang batayan po is sa pangalawang criteria, 20,000 monthly salary credit and below. Sa pangatlo pong criteria, nakapaghulog ng at least isa o hindi bababa sa isang buwanang kontribusyon simula nung 2025 hanggang ngayong taon na 2026. So maliwanag po yun. Ma'am, baka po ang tanong ay, kasama po ba ako? Ako po ay na-employed nung tulog o stress. Pambira na putol na bagay ito. Na laugan kaya nin mga ads ay pangyayari. Hinuhulog na kontribusyon yung aking employer. Kasama po ba ako? Maliwanag po na dapat at least may isang naitalang buwan ng kontribusyon. Mangyari kung kayo ay employed at kayo ay hindi hinulugan ng inyong employer dahil sa tinatawag nating delinquency, ni-report pero hindi inulugan, hindi po
kayo kasama doon sa 1.5 na identified kasi maliwanag po dito na sinabi po na isa sa criteria ay at least may isang buwan o hindi bababa sa isang buwan na hulog sa contribution. And lastly, sa pang-apat po, mayroong naka-enroll na disbursement account sa SSS as of April 30, 2026. Ibig sabihin po, kailangan may valid disbursement account enrolled sa DAEM as of April 30, 2026. Ma'am, bakit pumasok ang date na April 30? Kasi po ang April 30 ang tinatawag nating generation date or cut-off date para ma-manage po yung verification, validation, and para makapag-shortlist po ng mga beneficiaries. Ano nga yan, ma'am, ibig sabihin ng shortlist? Okay. Since hindi lang po SSS yung kasama sa team, andyan si DSWD, and then andyan si PSA, andyan si DepDev at si SSS, in-ensure po ng mga agencies na kasama natin na kahit na tayo ay kumuha ng beneficiaries or household members base sa listahan ni SSS, hindi po mauulit na sila ay beneficiary na at maaaring kasama pa rin sila doon sa Group 1 and 2. Employed at kasama sa 2024 CBMS ng PSA. Ma'am, ang tanong, self-employed po ako, kasama po ba ako? Well, base po doon sa pinakang una nating criteria, employed. So, ang self-employed, mga retiree or retirement pensioners or pensioners alone ng SSS ay hindi po kasama dito sa programang ito. Pangalawang criteria, may 20,000 pababa na monthly salary credit. Ano po yung tinatawag nating monthly salary credit? Ang monthly salary credit po ay katumbas ng buwanang sahod ng isang SSS member na siyang nagiging batayan para sa tinatawag nating monthly contribution sa SSS. Sa number 2, bakit 20,000 monthly salary credit or below ang naging batayan ng programang ito? Dito po ay para maisama yung mga tinatawag nating benepisyaryo ng minimum wage at mga low-income workers or members ng SSS. Pag sinabi po nating low-income members, ito po yung kumikita ng mas mataas sa minimum wage pero hindi naman ganun kalayo. Ano po? So, ang batayan po is sa pangalawang criteria, 20,000 monthly salary credit and below. Sa pangatlo pong criteria, nakapaghulog ng at least isa o hindi bababa sa isang buwanang kontribusyon simula nung 2025 hanggang ngayong taon na 2026. So maliwanag po yun. Ma'am, baka po ang tanong ay, kasama po ba ako? Ako po ay na-employed noong 2025 or na-employ nitong 2026 pero wala pa pong hinuhulog na kontribusyon yung aking employer. Kasama po ba ako? Maliwanag po na dapat at least may isang naitalang buwan ng kontribusyon. Mangyari kung kayo ay employed at kayo ay hindi hinulugan ng inyong employer dahil sa tinatawag nating delinquency, ni-report pero hindi inulugan, hindi po kayo kasama doon sa 1.5 na identified kasi maliwanag po dito na sinabi po na isa sa criteria ay at least may isang buwan o hindi bababa sa isang buwan na hulog sa contribution. And lastly, sa pang-apat po, mayroong
naka-enroll na disbursement account sa SSS as of April 30, 2026. Ibig sabihin po, kailangan may valid disbursement account enrolled sa DAEM as of April 30, 2026. Ma'am, bakit pumasok ang date na April 30? Kasi po ang April 30 ang tinatawag nating generation date or cut-off date para ma-manage po yung verification, validation, and para makapag-shortlist po ng mga beneficiaries. Ano ngayon, ma'am, ibig sabihin ng shortlist? Okay. Since hindi lang po SSS yung kasama sa team, andyan si DSWD, andyan si PSA, andyan si DepDev at si SSS, in-ensure po ng mga agencies na kasama natin na kahit na tayo ay kumuha ng beneficiaries or household members base sa listahan ni SSS, hindi po mauulit na sila ay beneficiary na at maaaring kasama pa rin sila doon sa group 1 and 2. Yan po ang mga paliwanag ni Ma'am Queenie Samalaya Agsaw kana social security system duman po sa siyudad kana Naga dapit digdi sa uplift program kana Department of Social Welfare and Development. Hindi kunyan baga dapat malinawan na marahayan publiko kaini. Lalong-lalo na mga kliyente ka na social security system. Pero malinaw naman duman sa mga sinabi niya itong manunungod sa dapat minimum wage ang makakaresibi kan uplift program. Ay man kabali itong mga retire na pensioner. Napot digdi pa pag bali digdi sa uplift program na ini. Ano ang mga requirements? Dakol po kan nariribungan pa sa sistema. Sabi ka na ibadigdi yung mga walang disbursement na pasok lahat sa 1, 2 at 3, saan mapupunta ang pera? Sa malita na ba? Yan lang. Logi kami, self-employed, ay kaiba. Sorry tayo. Swerte yung malapit ng mahirap. Credit nyo na sa disbursement account para alam namin kung kasama ba kami. SSS should disclose the list of beneficiaries for transparency and accountability. Naiman kami kasali dyan. Ang tatawan sa nasubuot itong harani ng magtios. Ni kunyam pala nitong mga matios pa sana. Ang pwedeng makabalinig si ay inda magulubagaan na sistema ini kan social security system. Dakol kita nga nag-iibaan buot. Dahil kita mag-asa dyan. SSS member ngani pero pili sa naman ang tinatawan. Logi sa mga enrolled pa sana ni dahil mo kung nagpaabiso na ning amay. Ano ako taday kasali? Aram na sa next nabutuhan, putik na ayudaan, piling-pili, tapos kadakol pang kaartihan. Sana kung magtao na sana. Imamalita na sa naman yan na dahil ka mo mag-asa sa malita na yan, mabubugtak. Malaog ako dyan pero mayong nakuha.
pili sa naman ang tinatawan. Ma'am, anapot, ano ang haloy, tahaluyon, ano taarog kayan, perming next week, this week, all the week, haha. Laog ka sa criteria, pero dahil kakaibahan sa 1.5, nakakamundo, ayudang pasakit program, mayo pala ng self-employed, nga talaga. Pakulo sa naman ini para masabi sa nang may ayuda matapos na ang July, Mayo pa man nakakareceive na SSS members pang ayuda dapat kan gabus na mga namamanuaan kabali. Ay kamo mag-asa, milyon ang nakapila sa Indo na sana ang toki ko. Hinahalat mo, agum ko po igwaman, SSS, anyari ta ano, mayo sa listahan na laog sa 15:30 tiglima sa naman ang laog kaya ang partida mayo ng araw kay ning sinisweldo hagagaha. Kadakol kanday po nagtutubod ka na sistemang ini kan social security system saka kan DSWD. Pero ngaya budol ini kunyang kulang digdig aro band-aid solution sa naman po kaya ini matahuban ang kauyaman kan sa tuyang mga kababayan sa sistema kan pag-aayuda kan sa tuyang gobyerno. 2,000 na kantidad sa laog nin sarong bulan na dapat makuha kan mga pwedeng makabali sa APLEP program na ini kadakol pang pasakit. Maagi ka muna sa labot nin dagom. Sa ibong man ka na pagkakakulong, natawan manin bagong pagkakataon ng 29 persons deprived of liberties na ipagpapadago sana sa indang pag-aadal matapos magsairaron sa college admission test na pinagsagibo naman sa siyudad ka na Naga o mismong sa Naga City District Jail. Binibilog man ang 23 na lalaki asin anom na babae ang mga PDL yun nagkuha ni na pag-exam bilang parte ng programang college education behind bars para sa kursong Bachelor of Science in Agriculture sa pagkikipagtabangan kan Central Bicol State University of Agriculture o ining Sibesowa. Doon sa Bureau of Jail Management and Penology, kamauutan kan programa nagibuhon na dalan ang edukasyon tanganing matabangan ang mga PDL na magkaigwanin bagong kaaraman asin kasanayan mientras na naghahanda para sa indang pagbabalik sa komunidad asin liwat pakikiparte sa sosyudad. Sa paagi kan arog kaning mga programa nagtitinir na o man na bukas ang pagkakataon para sa mga PDL na makapaghanda para sa masa tultol na puturo. Patunay na ang edukasyon iyon pwedeng mag-serving tulay pasiring sa pagbabago asin panibagong pagpuon. Mantang duman po sa Catanduanes, pinag-yugo-yugo naman in 5.5 magnitude na linog ang sirangan kan Baras, Catanduanes, pasado alas 11:10 nin banggikan na Miyerkules na bangging Hulyo 29. Kasudma, susog sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o ining PBOLS, may rarom ining 10 kilometros. Namatian man ang instrumental intensities kung sain, intensity 3 sa Birac, Catanduanes, intensity 2 sa Tabaco Albay, San Roque, Asin Rosario, duman sa Northern Samar, Prito Diaz, Bulusan, Sorsogon City, Sorsogon. Mantang intensity 1 sa City of Legazpi, Pili, Sangay, Camarines Sur, Mapanas, Northern Samar, Asin man Gandara, Samar. Susog sa ahensya, mayo man na pinaglalauman na danyos, piglalauman ang aftershocks.
ani po maurana na panahon naging abuman ang duwang classroom na pinagagamit ka na grade 8 as in grade 9 matapos masulo ang TLS building kan Aldezar Sipokot Integrated School bandang alas 2 nin mag-umagahon kasuudma. Tulos man na pinag-report ang insidente sa mga magkakanigong autoridad tanganing maisagibo ang kinakaipuan na responde asin man investigasyon. Sa ngunyan, mayo pa man opisyal na report kung pira ang kabilugan na kantidad kan danyos daraman kan kasulo. Pinagahalat pa man ang opisyal na kumpirmasyon halis sa pamayuhan kan eskulan dapit sa hewas kan danyos asin kantidad kan mga nasulo na pagsasadiri. Mantang sa banawaan po kan buhi bilang kasimbagan sa nagkakapirang isyo kan subudot online shooting crit na nakakapiktar sa nagkapirang eskwelahan sa banawaan kan buhi. Aktibong nakisumaro ang Buhi Municipal Police Station sa Joint Committee Public Hearing na pinanginutan mismo ninda Honorable Eddie M. Salutya, Chairperson kan Committee on Peace and Order, as in man Honorable Leticia Di Moral, Chairperson man kan Committee on Education, ibahan man sinda Conchal Gloria M. Arce, as in man Conchal Marlon L. Tabaldi, mga miyembros kan Sangguniang Bayan kan banwaan in buhi. Sa nasambit ng pagdangog biklad man kan buhi MPS ang tulos ng mga lakdang na pinagsagibo kan Philippine National Police tibahan ang marikas na pagberipikar kan impormasyon, pakikipagkoordinar sa mga school officials sa siniba pang magkakanigong ahensya, pagsasagibo kan masusing investigasyon as in threat assessment, pagpaputuman kan school visitation sa sinman na maigpit na bag inspections, pagpapakusog kan police visibility asin padagos na monitoring sa social media tanganing maiwasan ang pagwarakan sa lang impormasyon asin masiguro ang kaligtasan kan mga estudyante para tukdo asin iba pang mga empleyado kan eskwelahan. Liwat pinagpapusog sa pagdangugan kahalagaan kan matibay na koordinasyon asin pagtatabangan kan lokal na gobyerno, Philippine National Police, Public Safety Office, Department of Education, asin mga pribado asin pampublikong eskwelahan sa pag mamantinir kan katuninungan, kaayusan asin seguridad sa gabos na institusyong pang-edukasyon sa banwaan kana buhi. Padagos man na nagkakasararo ang PNP buhi asin ang terong komunidad sa pagtataguyod kan sarong ligtas, matuninong, tultol na kapalibutan para sa lambang mga estudyante. Pag-abot kaya duman sa naghagad po nin dispensa itong magurang kan may sadiri kan cellphone na ginamit sa sinambit ng bomb threat huma sa mga estudyante makaratukdo asin sa mga eskwelahan na yaon dyan sa banwaan kana buhi. Kundi ang iba, lalong-lalo ng mga netizens, dawa pa ngayon maghagad ng dispensa, ang kaipuhan nga yata, garupig ninigaran man po. So, nangyari kan may sadiri ka na cellphone, nakigamit sa nada, pambihira. Ano tayo paggamit mong arog ka ito, ang maluwas duman sa cellphone mo. Na makakaraot magdadaranin
pagkatakot, pagkataranta sa mga estudyante, sa mga namamanuan, narayaon dyan sa sinambit ng mga eskwelahan sa banwaan kan buhi. Kaya ang mga netizens po dapat niya kastiguhon yan. Masakit nga kung arog kayan, nagibo, basta na sa nangayang patatawa doon. No? Kadakol kan mga nahaadit. Minsan kaya pag sinabing minor, yun na nga nini, digdi sa punto pong ini, garo pigtutulirar pa kan magurang, sugibo kan sa iyang aki. Sinusurog pa. Normal, aki mo yan, susurugon ko sala, na arog ka ito ang ginibukan aki mo. Maski palang sala, libre doon na sana, na magpara post kon ano-ano. Dipisil po pag-arog kayan ang sitwasyon, herak man duman sa mga nabiktima ka na pantatakot na ini. Wala po kitang 31 minutos, makalihis alas 8 nin pagkaaga. Duman sa probinsya ka na Catanduanes, sigwa pong inaapod na 3C Friendship Bridge project na pinagsusulong sa sinambit ng probinsya. Intentional kung sa kuyang i-describe sa kuyang pag-atindir sa suna ka na presidente, sabi ni Governor Patrick Azanza. Enot dahil tamas nyatong madangog ang mga positibong barata ali sa presidente na makakatabang sa satuyang mga kababayan. Pandua para maisulong naman na nagkapirang mga importanteng proyekto para sa satuyang mga katandunganons. Asin kaibahan man digdian Friendship Bridge. Gamit ang binagong batayan na pag-compute sa economic internal rate return na ngunyan iyon basado man sa 3C Triangle Catanduanes, Camarines Sur, asin man Camarines Norte. Ang gustong sabihon kung dati dahil nakapasar sa feasibility study ang proyekto nila nag-negative 7.8 nagluwas sa 3C Triangle method na ako mismo bilang gobernador ang nag-propose na gamiton sa formula ka na pag-compute na EIRR o malamang makapasar na ini. Saro ini sa mga dati kong trabaho bilang international consultant kan Asian Development Bank kung saan ako yun nasign sa Central Asian region asin ang pag-compute kan EIRR to justify social development projects. Kaya man sadya niya tong pasiran ang mga kapwa niya to Bicolanong congressman Bicolanong sinda Congressman Migs asin man Congressman Luigi Villaperte kan Camarines Sur asin siyempre pinagkaulay man niya to ang satuyang amigong si Gobernador Dong Padilla kan Camarines Norte. Sinda po ang satuyang mga kasurug asin kasangga sa pagsusulong kan 3C Friendship Bridge. Nakipagbanding man kita kay Kuya Gob Noel Rosal sa SONA para siguraduhon ang sa iyang suporta sa Friendship Bridge bilang chairman kan Bicol Region Development Council. Asin pinagsiguro man niya na mayo siyang pagtugot digdi. Asin itutulak niya ini bilang saro sa mga priority projects kana Bicol Region. And siyempre kay puhan man na kaibahan sa mga formula kan lobbying and DPWH na nainot naman na pinagpasyaran sa indang mga opisina. Ano pa nawawalat ining DepDep dating NIDA asin iyan ang eksakto na sa tuyang binanggit ki DepDep Secretary RC Balisacan saro man na kapwa graduate kan UPLB. Pinagsambit kuman sa iya na ang feasibility study na may pundong 86.8 million pesos sa irarom kan General Appropriations Act 2026 iyon gigibuhon na sana sa pagluwas kay niya sin masuportahan liwat ang DepDep. Yan po ang gusto kong sabihon na international sa tuyang pag-atindir sa SUNA
Dahilan ta pera sa pagdangog sa speech kan presidente, gusto tama na maisulong ang mga proyekto na makakatabang sa isla by taking advantage of the opportunity na yaon haros gabos kan key officials para mag-usad ang mga proyekto para sa Catanduanes. Huya pa, may resibo gabos na hiro nyato patungkol sa Friendship Bridge. Otron ko sana long-term project nyato ini asin dakol pang maagi pero slowly but surely. Nag-uusad po pakatapos kan feasibility study, mabalik ini sa DepDep asin kay puhan na isa lang sa DepDep ICC. Kaya nainot na kitang maghinghing kay Secretary Arce Balisacan, yan man ang saro sa dahilan. Kaya panay kontak man kita sa Department of Finance dahilan sa Kucher kan DepDep Secretary asin man Department of Finance Secretary. Pa pinag-kumpirmar man ka na Department of Justice na inaprobaran na kan Office of the Prosecutor General na rekomendasyon ka na prosekusyon na sangatan nina kaso sinda Attorney Lebeto Baligod asin 18 dating bodyguard subot ni former Ako Bicol Party List Representative Saldico. Anom na counts kan kasong cyber libel manan sa indang planong isangat kontra sa mga nasambit ng persona kay ribaan kasong perjury na isinangatman ka na Department of Justice. Mientras tanto, iaapila man ni kana o ni abogado Libito Baligod at asin man kan 18 dating bodyguards na nagsabing naghatod sinda nin kwarta ki Saldico sa manlain-lain na personalidad sa rekomendasyon ka na Department of Justice na magsangat nin kaso laban sa inda. Sinabi man ni Baligod na sala ang DOJ sa desisyon kay ni nakasuhan sindanin cyber libel na nagsasabing mayong patunay subuot na ipinag-post o na nag-post sa social media. Dagdag pa kaini na handang mag-sumitir nin mga individual na affidavit si Baligot asin ana subot 18 dating bodyguard mga reklamo laban kay Baligod asin sa 18 individual iyon isinangat ninda dating Senador Antonio Trillanes Deport, dating National Security Advisor Eduardo Año, House Deputy Minority Leader Laila de Lima, Father Flavia Villanueva, and Bureau of Corrections Director General Gregorio Catapang Jr. Hoy, kumusta man po sa mga parantabay niya to dyan sa sentro ka na Iriga, dyan sa Merkado. Kaya Ma'am Jen Vera, dyan sa PES section, kay Aluna Alvaro. Yan man sa Meta section, kay Marisa Cornelio Morillo, kay classmate, asin man kay ano yan? Marilo Casyaw Barasena, pinsan, kumusta ka mo dyan? Siyempre dyan sa mga paratindanin bagas, speeds, kay Lilian Noobero, asin sa gabos na po na mga yaon dyan sa Merkado Publiko Kaniriga. Awat pamanlugod, makadakol ka munin binta. Kumusta man kaya dating konsyal sa ni Maestrado ka na syudad po nin Iriga sin sa iyang mga pag-iriba dyan sa Barangay San Roque asin ki Madam Carol. Siyempre dyan sa San Vicente Sur
punong barangay Vincent Boyet Nagrampa asin na council kasagabos ng mga taga dyan sa sinambit ng barangay. O yaman po ang naging pangapuda ni Senador Lito Lapid sa parehas niyang mga legislador na iwasan ang pamumulitika asin magtarabangan ang oposisyon asin administrasyon para sa kapakaanan kan publiko. Reaksyon ini ni Lapid sa pinagsabi sa State of the Nation address ni Presidente Bongbong Marcos Jr. duman sa Kongreso kan nagtalikod na aldaw. Sinabi man ni Lapid na mas kaipuan ngunyan kan mga namamanwaan ang aksyon sa mga priority bills na makakaginhawa sa inda sa tao kan halangkaw na presyo kan kuryente, inflation asin mayong untok na pagsirit kan presyo kan lana. Sa panahon kan mahiwas na pagsubok sa satuyang ekonomiya, salud, kaligtasan asin katuninungan, mas pa nakaipuan kan satuyang mga kababayan ng gobyernong nakasentro sa pamamahala imbes na pamumulitika sigon kay Lapid. Pinagsambit pa man ni Lapid na inaako niya ang hamon kan presidente sin mga kababayan na tulos isalayan mga pinagsusulong na nakakapagtaunin solusyon sa paagi kan o sa pangaipukan sa tuyang nasyon. Sabi pa ni Lapid na imbitaran man niyaan sa iyang mga kaibahan na mga legislador na maghanap nin dalan tanganing makapagtrabaho sa ibong kan pasenteng tensyon politikal. Tapos inimam pong mga senior citizen na dismayado subot sa naging sona kana sa tuyang presidente. Nagpahayag kan sa iyang ganar si senior citizen sa Party List Representative Rodolfo Umpong Ordonez sa suna ni Presidente Ferdinand Martin Romualdez. Igon ki Ferdinand Marcos gon ka Ordonez mayo man malinaw asin partikular na programang nasambit para sa muyang mga senior citizens sa State of the Nation address ka na Presidente. We welcome the expansion of BAT, medicines and yakap which can help many senior citizens, but we had hoped to hear concrete commitments on universal social pension, geriatric healthcare, and easier access to the benefits already guaranteed under our existing laws. Nakakamundo man na sa ibong kana padagos na pagdakol kan sa tuyang mga senior citizens asin kana sa indang nakulang ambag sa pagbilog kan sa tuyang nasyon, pero nagtitinir na nasa gilid sa naman kan pang nasyon na agenda an sa indang kapakaanan. Takul pa man na naghahalat nin bastante na pensyon, di kalidad na serbisyong pangsalud asin mga programang magtataw sa inda kan seguridad asin dignidad sa indang paggurang. Itaman po binabasol kundi sarong magalang na pakiulay na sana an matawan manin mas malinaw na pansin ang mga pangarap asin pangaipukan sa tuyang mga gurang. Nag-aasa man kami na sa mga masunod na lakdang kan administrasyon, iyan magkakaigwamanin mas malinaw na direksyon asin konkretong programa na tunay na magpapahiling na ang kapakaanan kan sa tuyang mga senior citizens iyon sa rumpang nasyon na prioridad. Bilang representante kan sa tuyang mga gurang,
magtitinir kaming katabang kan administrasyon sa pagsulong kan mga panukala sa programang magtataunin mas maginhawa asin mas marangal na pamumuhay para sa lambang senior citizen sa satuyang nasyon. Sabi po ni dating retired Police Lieutenant Clito Rabago, congrats sa Ma'am T sa Police Colonel Marites de Salvador, al Director kana Bataan, agom ni Police Colonel Salvadora na tubong Santo Niño digdi po sa siyudad kan Iriga. Kapit po ini sa mastermind sa Orion shooting na aresto sa laog ni na 7 oras hot pursuit operations padagos saan ibang suspect. Sigon sa barata Orion Bataan matapos sa Gibuan sweep police response ang Bataan Police Provincial Office nararom kan liderato ni Police Colonel Marites de Salvadora, Provincial Director Yuan Matrayumpo na naarestuan na subot mastermind sa fatal shooting incident na nangyari kan Hulyo 24 ngunya na taon duman sa National Road kan Barangay Santo Domingo, Orion, Bataan. Kan Sabado inambos kan mga suspect na sinda Michael Baluyot asin sarong rider sa tubangan kan sarong convenience store sa Barangay Santo Domingo na nagresulta sa pagkagadan kay ni. Nagdulagan mga suspect pasiring duman sa Limay. Lagad sinabi ni Colonel Salvadora na sa laog sana nin Mayo pang 7 oras sa paagi ka na intensified investigation as in hot pursuit operations na suspect iyon na dakop tulos duman sa Bataan Bataan PNP. Na arrestong suspect iyon na sa Orion Municipal Police Station na sinagatubang sa kasong murder. Mientras sarong hot pursuit operations man ang pinagsagibukan pulis para mabisto sin madakop ang mga iba pang suspect. Sa iyang statement, sinabi ni Colonel Salvadora na the Bataan PNP remains relentless in its operations to ensure that justice is served and will continue to pursue all leads and take decisive action to bring the remaining suspects to the bar of justice. Kaya congratulations po sa imo, Madam Colonel. Congratulations man pala sa Rinconada National Technical Vocational School, back-to-back overall champions. Abi po digdi, winning once is an achievement, winning twice and a legacy, back-to-back overall champions. RNTBS continues to raise the standard by excellence. With immense pride and heartfelt congratulations, we celebrate the remarkable achievement of Rinconada National Technical Vocational School
during the Port Nabua CTP DRRM MAPI Parade Competition. Through unwavering dedication, discipline, teamwork, and perseverance, our students once again showcased their excellence and proudly secured the title of back-to-back overall champion in both CTP DRRM Category 3 and MAPI DRRM Category 4. Overall champion MAPI DRRM Category 4, overall champion CTP DRRM Category 3. Tapos first place best marching CTP DRRM Category 3 boys. First place sa best in marching MAPI DRRM Category 4 boys and girls combined. Second place man sa best in marching CTP DRRM Category 3 girls. Second place sa best marching majorates Category B. Fifth place best marching DXMC DLC Category A. This outstanding success reflects the hard work of our students, the dedication of our coaches and trainers, and the unwavering support of our teachers, school administrators, parents, alumni, and the entire RNTBS community. To our students, coaches, trainers, teachers, school administrators, parents, and everyone who supported our coaches and trainers and the unwavering support of our teachers, school administrators, parents, alumni, and the entire RNTBS community. Our students, coaches, trainers, teachers, school administrators, parents, and everyone who supported this journey, thank you for making this remarkable achievement possible. May this victory continue to inspire us to strive for excellence, uphold the values of discipline and teamwork, and bring greater honor to the name of RNTBS. Kaya congratulations po sa Induga Boss. Antes po kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Oops, teka lang. Hindi pa tapos ang pamimigay ng milyon ng M. Luwalier. Kaya baka ikaw na ang susunod na Mega MLyonaryo. From July 1 to September 30, 2026, all M. Luwalier customers nationwide can join. Mag-transact gamit ang eligible M. Luwalier services at scan ang QR code available sa branches para makasali. Or DTI Fair Trade Permit Number FTEB 260807 Series of 2026. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, good pa tumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa tumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Get
Dekalidad ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Smart to Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya. Wow. White Rose. White Rose Papaya. Wow. White Rose. White Rose Papaya. May glow up with White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up by the power of 2. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asin undersized na mga bakal arog gan kabilya, angled bars asin iba pa tasigon sa mga eksperto. Nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales asin posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine Standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong familia. Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan. Poon kadto sa Gungunyan. Sa inman na sulukan ringkunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika. Balik po kita digdi sa tuyang programa. Mustaman sa mga parantabay niya to dyan po sa Banuan kana Balatan. Ingat-ingat po duman sa mga nagbabiyahe pasiring Balatan hali digdi sa siyudad kan Iriga, hali dyan sa Nabwa, vice versa. Mahal nas po na tinampo, may mga porsyon dyan na kumbaga pag nag-uuran talagang malaboy-laboy pa dyan sa barangay Kabanbanan. Mga rin daw yan mapapakarhay. May mga tinampo po dyan na sagkod ngunyan dahil pa totalmente na papakarhay. Narakan pagparauran. Saka kan summer nga ni dahil napakarhay. Ngunyan pa daw na maurana. Ano daw ang problema? Baka ang problema sa DPWH. Perming ang rason, inaabot nin flood control. Ayun ang ibang mga rason, flood control. Ay, nasa mga budget ka yan. Ay, man po nahahali ang budget sa mga national highway. Kung iisipon niya to, permi po yan may budget sa mga repair, reblocking, sa pagpapakarhay kan tinampo. Hindi naging patadtara na sa naninda itong manunungod sa flood control. Kaya
pigpaparasabi mayo na ngayang budget ay pambihira. Imposibleng mawaranin budget ang gobyerno. Taon-taon pigbabudgetan po ang gabos na mga proyekto kan sa tuyang gobyerno. Yung mga sa repair na yan, maintenance, permi po yan may budget. Kundi kung habo manindong gibuhon, ang sendong mga obligasyon, trabaho, mayo kita kayan maginibo. Perming nakakakuha po nin rason ang nagkakapirang mga ahinsya kan sa tuyang gobyerno na dapat sindan na magpakarhay, mag-implementar itong mga bagay na dapat maserbihan nintultul ang sa tuyang mga kababayan. Kung minsan pasipara na sa ninda nagin patadtaran ang flood control anomaly kan mga ahinsya po kan sa tuyang gobyerno mayo na ngayong budget ay kung sa budget pirmi man po yan may budget kundi kung habo lang heroon ang budget baka iban gustong gibuhon yaon po dyan ang problema kan ibang ahensya kan sa tuyang gobyerno. Sa inman na sulukan ring kunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Kuha na po kitang on minuto, makalampasan alas 9 nin pag-aga. Musta man sa mga parantabay niya to, dyan po sa Panawan kan Baaw. Manay Munching magalapid dyan po sa San Jose. Di man sa Santa Teresita sa syudad po kan Iriga ki Manay Hilda Rambuyong asin man ki Manay Pinagunawon. Kumusta po kamo dyan? Pasalamatan man ni Presidente Ferdinand Marcos Jr., si Hungarian Ambassador Her Excellency Titanilla Tut sa iyang naging ambag sa pagpapapusog kan relasyon kan Pilipinas sa Hungary sa pagtatapos kan sa indang diplomatic mission duman sa nasyon. Inibuman kan Presidente ang pasasalamat sa farewell call kan envoy sa palasyo kan Malacanang. Nagbistuman kan presidente ang naging papel kan embahador sa pagpapahiwas kan kooperasyon kan duwang nasyon sa lado kan negosyo, sensya, sinman teknolohiya, paggibo niya trabaho, edukasyon, paghiro laban sa climate change, sin pag riribayanin kultura. Paliwanag naman kan kampo ni Vice President Sara Duterte na nindesisyon na pag-waive sa cross-examination sa saro sa mga testigo kan House Prosecution Panel ang hulita wara man kay puwan na kontraon sa testimonya. Sigon ki Defense Spokesperson na sinman Counsel Attorney Michael Pua, dai ninda pig-question ang testimonya ni dating Government Bank Department Manager Violeta Constantino na nagtukar sa pag-ingkas sa apat na tseke na nagkakantidad nin 125 milyones na pesos kan dating Office of the Vice President. Special Disbursing Officer na si Gina Costa bilang parte kan pagtukar sa Article 1 kan impeachment complaint. Sinabi man ni Pua na magiging
piti sana ang dugang na daiman kinakaipuhan na paghahapot hulita daiman pigki-question kan depensan pagiging balido kan pag-ingkas kan mga tseke. Dugang pa ni Pawa na pagsasaladawan kan mga testigo na unusual cash withdrawals personal na opinion sana asinday makakaapektar sa isyo na pigdadangog ka na impeachment court. Sa naging cross-examination man kidating Government Bank DFED Branch Manager Ninita Camposano, sinabi ni Pawa na obheto sana na linawon kung nata nag-agi sa fire exit ang dating DepEd Special Disbursing Officer na si Edward Paharda. Makalis ko ahon ang kas ngani na maibitaran ang anuman na salang interpretasyon. Okay, yan taduman nag-agi sa ano yan. Fire exit. Talagang may pigdudulagan. Pag-arog po kaya ng sitwasyon. May pig-iiwasan. Report! Yan man, sa linya si Karondang Atan, pasok. Salamat Karondang Pirites, maray na aga. Kumain niya po kan po People's Army, one of the unbulot na commander sa mga otoridad at ipan sa local government unit sa Pactona. Dan Tudmak, Miyerkules, dan sa mga otoridad, pag-ingkan para sa kampanya ng gobyerno, galing kami karoon ang mga katatang rebelde na mag-paraliklog na at pamuhay na rin Kunino, pinagdala o sa irarom ang pinagpitan ng institutional sa mga makakong programa ng gobyerno para sa iyang pagbabak ng buhay. Mientras tanto, iraray pinakadalidan dyan na si Public Safety Office hanggang sa mga motorista na istrikto ng sundot ang nagdala ng Dalaga City Speed Limit Ordinance o Ordinance number 2019-0999 Parikayan ng Aksidente atin pamantiner na salbado ang mga nagsasamit ng tinampo dun sa ordinansa 30 km kada oras at default speed limit sa Pilipinas at apot na hindi nakatalagang dokumentasyon pinutubudan naman ang 40 km per oras para man mga pribadong umututukan at mga motor sa mga pangyayot sa tinampo para sa Penetran na magsaysay ron sa Rohan Avenue Pangalit Drive, Almeda Highway at Sinjanaba Avenue, Pacol, Carolina, Panicuas Road at man magsaysay Basket Road para sa mga truck at bus 30 km per ora ang pinagdalaan na lumitasyon sa mga pinagdang tinampo duman sa mga pwede naman ang tabot o magabot sa km per ora ang mga motor yan 30 km per ora naman para sa mga truck at bus yan tanto 30 km per hour ang pinagdalaan na lumitasyon sa mga city street Pagkanan, Caceres Street, General Tunan Street, Abela, Kayangdang, Mayon, Avenue, Kempra, Hope, Kalawag Road, Tigran, Avenue, Pacolchang, San Isidro, San Isidro, Parosina, Patatawal, Kartad, Simbahan, Terminal, Parque, at 6 km per oras na at tutuputan na bilangan at tutuputan maatubang ang mga pasas na of resting the pesos sa ino sa pagpayular, patuloy, kanawa at insing tuloy sa ino sa pagpayular, after party, mga pagkakapalusahan na nakakanan, panahon naman ang pinag-take-up ng gobyerno, sudaan ang mga motorista na bilang parte ng kampanya, luay-luay sila, buhay at kataya. Sa parada at parada, report. Field Report! Salamat Tabi Karondang Atan sa mga dugang mo pang informasyon. Kumustaman sa mga parantabay niya to dyan po sa Banawan, Kanbuy, Camarines Sur. Di punong barangay Emalyn Cabrera kan barangay San Antonio, kidating alkalde Jonas Belsa kan barangay Lourdes, Buhi.
Siyempre kay Silene Ligasyon dyan po sa Barangay Santa Clara sinman kay Ma'am Norien Nadzuri Gisabal. Kumusta man dyan sa Barangay de la Fe kay Consyal Marlon Tabalde saka kay Ma'am Dalia. Nagasagibo na maning joint anti-submarine warfare exercise ang mga hukbong dagat kan Pilipinas, Peru, Singapore, sinman Estados Unidos bilang parte kan Rim of the Pacific o ining RIMPAC 2026 sigon sa Philippine Navy. Nagpartisipar sa nasambit ng training na BRP Miguel Malbar kan Philippine Navy, RSSS Steadfast kan Singapore, USS Paul Hamilton na sinman USS Carl M. Leben kan US Navy. Kay bahan man ang MH-60R Seahawk helicopter asinman PFA Poseidon Maritime Patrol Aircraft. Sa simulation pinagagampanan man kan BAP Chipana kan Peruvian Navy ang papil kan sarong enemy diesel electric submarine na matrayong po na naraman asin na neutralize ka na participating forces. Yun sa Philippine Navy kaya obheto kaini na pakusugunan koordinasyon asin kakayahan kan mga nagpartisipar sa anti-submarine operations. Kaya banan man ang command and control pagpilog ng common operating picture visive maneuvers din man magkakasabay na pag-atake kontra sa sarong submarine threat. Tinawan doon man ka na Philippine Navy ang padagos na pakikipagpartisipar kaini sa mga multinational exercises asin nagpapakusog sa papel ka na Pilipinas. Sa pagmamantinir ka na katrangkiluhan asin man seguridad sa riyon. Report! Nagpabalik man si Karondang Atan, pasok. Salamat si Haray Karondang Sigit. Ato ang duwang classroom sa Aldesar di Pocos Integrated School matapos ang tatlo na nagtubak sa PLS at eskwelahan pa ng alam ko sa tutang. Durante eskwelahan, tabali sa mga nakisaran at mga classroom gamit sa mga student and basic na demonstration. Tulot naman na iparam sa mga sunod dyan sa ipuan kinakaito na nakasal katumpay sa tulo at iparisar at ibat na nakasaraw kaya tratado na pahayag din po naman focus sa tori-tori bata sa eskwelahan at sa mga napersaran ng mga paratuto at sa mga sunod na nabot ang pinag-arap sa mga at tawag sa tulo sa bilugan ng akasal at nakasaraw sa wala kay Kabarada sa lalo lokal sa Barkada Karonda sa Nakuliba Reporting. Field Report! Salamat Tabi Geraray Karondang Atan sa mga heras mo pang informasyon. Dismayado man ang grupo kan mga paratukdo sa ginibong State of the Nation address ng Presidente Ferdinand Marcos Jr. kan nagtalikod na Lunes. Gun ki Alliance of Concerned Teachers sa President Rubiana Bernardo na sa ibong kan ikalimang sona na inianday man giraray na babanggit ang salary increase kan mga paratukdo. Tapos man liwat subotan numero kan na-promote na nasa 80,000 na mga paratukdo kung ikukumpara sa kabilugan na numero ninda na nag-agi sa butas nindagom. Sigun sa asin naghihinguha man liwat na makakuanin promotion. Siring man na diit man giraray na mga paratukdo ang nakakaresibin ng laptop para sa kagamitan sa eskwelahan. Asin kapos man liwat sa pigpatindog na mga classrooms. Man giraray dating problema. Takod kay ni pinag-agyat kan grupo si Marcos. Nagwa pa siyang natatadang panahon nganing magbawi sa sektor na pigsabing prioridad kan sa iyang administrasyon. Tinawan doon man ni Bernardo na ang mga presenteng problema sa edukasyon ang kinakaipuan ng solusyon na panghaluyan. Huli saan kada oras sin kwartang nasasayang na ipigtagama sa sektor ang nagre-resulta man sa
pagkasayang kan puturo kan mga estudyante. Saro man na Bicolanong designer nagikan sa Banawan kan Santo Domingo Albay ang nag-crear kan official token sa ginibong State of the Nation address na Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sigon kay Gerbert Balaoro ang napili sa iyang disenyo ang liderato laptop bag asin man kit bag na gibo sa Abaca asin sa probinsya kan Albay mismo ginibo. Objeto niya na maipabistuan material na baka asin gibong albayano. Nagabot man sa 1,200 ang sindang nagibo na token para sa nasambit ng okasyon. Dugang kay nina liwat na mai-showcase ang sindang disenyo para sa ASEAN International Parliamentary Event kung saan bako na sana mga Pilipino ang makakagamit kan sa indang produkto kundi imagine ang taga-ibang nasyon. Yan, tras tanto si Balaoran Aki nin sarong waiver as in graduate ng Bicol University sa degree program na Industrial Design. Salado man po kita nin Karawat, laog na sa quarterfinals nin MUBA Dala, DC Open, ang Pilipina tennis star na si Alex Macalis Daugun, ang defending champion na si Lela Fernandez kan Canada sa score na 6-2, 7-6, 7-1. Macalis dominaron and enot na set. Nakabawi si Yala halis sa 1-5 deficit sa second set antes dagos na maigana ang kawat sa laog kan 1 hour asin 53 minutos. Sigon ki Yala nagen dipisil ang laban huli matibayan sa iyang kalaban na si Fernandez. Alagad pig-orgulyo niya ang pagiging kalmado sa kawat. Dugang pa niya naging labis sa iyang triumpo ang pagiging matyaga sa paghahanap nin paagi nganing makabawi. Maski magrayuan lakwat kay ni sa katahawan kan laban. Magarumduman na enot na pinatumba ni Yala sa enot na round na Paris Olympic gold medalist na si Sing Kenwin kan China na sarong saro sa tulong set na laban. Quarterfinals makakampang man ni Yala ang manggagana sa pagultanan kan second seed na si Elena Svitolina kan Ukraine asin man qualifier na si Polina Kodermituba kan Russia. Halos sana magdagos-dagos man ang sa imong kapangganahan nganing nakulang onra na naman ini sa nasyon kan Pilipinas. Opisyal na mananapili si Senador Amy Marcos bilang Deputy Minority Leader kana Senado Macalis mayong magkontra sa mosyon na pinagsunod ni Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano sa plenary session. Makalisan sa iyang pagkakapili, pinaglinaw ni Cayetano na dahil masasabing anti-Marcos and minority bloc. Ay iyo. Sigon sa iya, patunay kay ni ang pagkakapili kay Amy Marcos tugang ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. bilang Deputy Minority Leader. Kasabay kay ni naprobaran man kan Senado ang listahan kan mga committee chairmanship na pinagbugtak sa mga membro kan 11-man minority bloc. Kabali sa mga pinagbugtak na committee ang mga minasunod na senador, Cooperative, Senador Amy Marcos, Culture and the Arts, Senador Loren Legarda, Public Information and Mass Media, Senator Robin Hood Padilla, Sustainable Development and Goals Innovation and Future Thinking, Senator Pia Cayetano, Tourism, Senator Rodante Marcoleta, Civil Service Government Reorganization and Professional Regulation, Senator Loren Legarda, Cultural Communities and Muslim Affairs, Senator Robin Padilla, Government Corporations and Public Enterprises,
Senator Camille Villar. Sa Sports, Senator Bungo Asenman. Sa Youth, Senator Bungo Paman. Mientras tanto, pinagpahayag man ni Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri ang mga bagong committee assignments kung saan pinagbugtak man Senador Vicente Soto III bilang chairperson kan Committee on Public Works. Mantang si Senador Jingo Estrada man ang mamamayo sa Committee on Electoral Reforms and People's Participation. Hoy, kumusta man dyan sa City Hall po ka na Ciudad din Iriga, kay Mayor Rex Olivas and man kay Attorney Nonoy Wapirina ang City Administrator. Kay Attorney Cinderella Pereras Lozano ang Commission o Comelec Officer kan Ciudad din Iriga. Siyempre sa sayang mga mahigos sin mabubuot na pag-iriba. Nagawarak na naman ang video sa social media kung saan may hiling asin madadangog na pinagkurahawan asin pinag-insulto kan mga subot estudyante kan Kalinan National High School sa Davao City si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. bilang pagpapahali mientras na papahali na chopper kaini. Matapos ang pagbisita ni PBBM sa People's Bell duman sa Riverside, Kalinan District tanganing mag-inspeksyon sa pangnasyon na parong sa kan mga Pilipino program. Sabi kan sa toya po mga kababayan, ibalik na daan GMRC sa mga eskwelahan. Pwede man magkaibaan political beliefs, pero dai kako-ako an magtaramnin bakong tama sin maglamuda. Lalong-lalo na sa mga hoben, paman, sinda. Pagbisto sa autoridad, iyan importante pa man. Tandaanin paggalang, PS, dai po ako BBM, senior ako na haadit sa puturukan sa muyang mga aki asin apo. Arog kan kabastos ang mga taga Davao manang-mana sa tatay na mayong modo. Aware ang mga aki sa mangyayari. Arog man talaga ang taga Davao di diles daw aki. Siyempre taga Davao yan, dahil kamo mag-expect na may matino sa mga iyan pangyayari. Maana palan matino sa Davao. Ay man kayo. Baka igwapo man kundi kaya nahali ang mga araw kaining pag-uugali narakan politika. Baka die hard DDS kaya inan ibalig di. Kaya araw kaya nan ginigibo pero sala. Maasahan ka pa sa mga DDS na may sayad, yan ang bagong hobinis ko dyan. Sindaan na nag-i-restoryan, baka uman madangog apera sa nagbibidilis na bumuto din dyan ha. Nilupad ng yawa. Ano masabi mo, Miss ICC? Masakit ba ang katotohanan?
pa po ang nagluwas. De Lima was stopped during her opening statement. One of the most significant moments in today's Senate impeachment trial happened during the opening statement of Laila De Lima. While presenting the prosecution's case, defense counsel Attorney Michael Wesley Pua objected, arguing that she was already making conclusions of fact and law. The presiding officer, Escuderos, sustained the objection, instructed the prosecution to stay within the proper scope of an opening statement, and the defense later made a continuing objection. This was an embarrassing moment for Prosecutor De Lima. Instead of continuing her opening statement uninterrupted, she was stopped after the presiding officer agreed with the defense's objection. An opening statement is not the time to decide the case. An opening statement is only an introduction. It tells the impeachment court what the evidence is expected to show. It is not the time to argue that certain facts have already been proven or that the law has already been violated. Those questions can only be answered after the witnesses have testified, the documents have been presented, and both sides have completed their cases. A prosecutor should not testify for the witnesses. When a prosecutor starts making conclusion of a fact before any witness has testified, the prosecutor begins speaking for the witness. Instead of allowing them to speak for themselves, the witnesses are the ones who should establish the facts under oath. The prosecutor's duty is to present those witnesses, not to replace them. The prosecutor judge should not become the judge. The objection was not only about conclusions of fact, it also involved conclusions of law, deciding what facts have been proven and what the law requires. The job of the Senate sitting as the impeachment of a court. Prosecutor should not make those decisions before the evidence has even been presented. This shows the one-sided nature of the prosecution. To this incident also shows the one-sided nature of the prosecution. A prosecution naturally presents only one side of the case. However, that does not mean the prosecutor may make conclusions of fact and law before the evidence has been presented. When De Lima insisted on making those conclusions during her opening statement, the defense objected and the presiding officer sustained the objection. That ruling reminded everyone that the prosecution must prove its case through witnesses and evidence, not through the prosecutor's own conclusions. The Senate must decide. The Senate, sitting as the impeachment court, has the exclusive duty to determine what facts have been established and what legal conclusions should follow. That responsibility belongs to the court, not to the prosecutor. So this proceeding served as an important reminder that every participant has a separate rule. The witnesses testify. The prosecutor presents the evidence. The defense challenges it. The Senate decides the facts and applies the law. Sabi po kan iba, now it's clear that the remarks of Senator Judge Robin Padilla is correct about the prosecution being biased. In other words, total, anya, di naman natin ito makukonvict. Siraan na lang natin ang siraan throughout the period of impeachment. Akala nila bababa eating, but it's the other way around. Mahilig kasi sa PR at optics itong mga dilaw, kaya ganyan ang mga speeches nila. Pang telenovela, may drama, laging may appeal to emotion. Gusto niya makapanlima, makapanlamang, that's her dilemma. Piling Judge Jorip, executioner and prosecution, House of Replies. All the past manifestations of Padilla, Cayetano,
who ought to be impartial senator judges are indicative that they are lobbying for Sara. If they were judges in civil courts, the prosecution can move that they recuse and habit from sitting as judges because of partiality and bias in favor of the accused. I am sure they will vote no impeachment of Sara. Act unbecoming of a lawyer what came out from De Lima's mouth. This is what Robin Padilla had anticipated to do, so underestimated this guy. Think again. Akala ko abogada ito. For making conclusion of fact and law, which from the start ay pinagbawal ang presiding judge, Chis Escudero. One step backward, two step forward. This is exactly why I'm following the impeachment trial. It gives ordinary citizens like us an opportunity to better understand legal procedures and the rules of court. Without Attorney Powa's objection, we will just assume that the procedure in question was acceptable any court of law. Kudos once again to the defense team. Former DOJ Secretary and Attorney pero di alam ang opening statement sa closing state. Pinaghandaan pa man ang speech for 5 minutes daw kaso binara ni Quezon. Nagigil kasi kay BP. Ilabas si Junel para kumalma. How can an endorser be enforcer? To wonder. Please advise anyone. Nakalusot kasi yung mga nauna kaya sumubok pa but buti din ang mobra. Di na hinayaan ni Quezon kasi maging sobrang obvious na at least Escudero assumed he semblance of fairness in handling the court. Being a lawyer himself, it could have been a disaster when the presiding officer is an anti-Sara and has been there to ensure the conviction. Kuha na po kitang 31 minutos makalampas ang alas 9 nin pag-aga. Kumusta man po sa mga parantabay niya to dyan po sa Banuan ka na Bato kay Mayor Manuel Enrique Dangkalan, kay Kagawad Eliseo Tanay Prela, Vice Mayor Dado Surilla sin sa gabos ng mga taga dyan sa Banuan ka na Bato. Siyempre kay Conchal Martin Batakan, kumusta po sir? Madali na piyesta dyan sa Barangay Santo Domingo, digdi po sa siyudad kan Iriga sa maabot na Agosto 3 hasta 4. Kumusta kay punong barangay Chopilo no Ebarata Jr. Siyempre kay dating kagawad Bingi Raceles, kay dating kagawad Uralio, kay dating Vice Mayor Buboy Villanueva Jr., kay Ma'am Empay, kay dating kagawad Dante Oliva.
man po na programa ka na lokal na gobyerno ka na siyudad din Iriga dapit sa ligtas na PWD handa sa sakuna 2026 for National Disability Rights Week. The city government of Iriga gathered around 200 persons with disabilities, their caregivers and family members from disaster-prone barangays, PWD women, and members of the PWD Federation today, July 29, for okasod maini para sa ligtas na PWD handa sa sakuna. Unya na taon, the culminating activity of the 48th National Disability Rights Week held at the Iriga City Sports Center under the theme Rights First Legislation Forward Strategic Action for Equal Participation and Inclusive Development. The program opened with a welcome address from Persons with Disability Affairs Office, PIDAW. Head Lilibet D. Panga, she shared that as part of this year's NDRW celebration, PIDAW conducted a house-to-house outreach that reached a total of 33 bedridden PWDs with cerebral palsy and other physical disabilities across the city's barangays. We also noted that the visits conducted in partnership with the City Health Office revealed how many PWDs have a heightened vulnerability during typhoons, floods, earthquakes, and other calamities, prompting today's collaboration with the City Disaster Risk Reduction and Management Office. Councilor GMA Grimaldo also gave a message in support of the activity, followed by an inspirational message from Vice Mayor Edsel Istimewat, with Mayor Rex Udiba likewise addressing the participants to express the support for the initiative. Local Disaster Risk Reduction and Management Officer Jasmine B. Butor led a discussion on disaster preparedness tailored for PWDs, equipping participants with knowledge on how to protect themselves, their families, and their communities during emergencies. Under the leadership IBB Maestrado and Loren M. Martinez discussed disaster preparedness with Christy G. Dean and Arian Leroy E. Andales lead session on CPR and basic life support, together covering practical steps PWDs and their caregivers can take before, during, and after disaster, and giving participant hands-on knowledge-seeking use to respond to emergencies affecting themselves or the people around them. Ms. Botor also thanked PIDAW for organizing the activity and for extending the invitation to PWDs, ensuring their voices and safety are part of the city's disaster preparedness efforts. This builds on Mayor Rick's message during the kick-off of National Disaster and Resilience Month last July 6, where he shared that the city disaster prepared programs now extend, including women and senior citizens. Builds on Mayor X's message during the kick-off of National Disaster Resilience Month last July 6, where he shared that the city's disaster preparedness programs now extend, powering vulnerable groups, including women and senior citizens with persons with disabilities, set to be included moving forward, adding that disaster preparedness is not just a government program, but a shared commitment among all Irigueños. Through initiatives like this, city government of Iriga ensures that persons with disabilities are not left out of disaster preparedness efforts, giving them the same chance as every Irigueño to stay safe, informed, and ready when calamity strikes. Tapos pag-distribuer po kan lokal na gobyerno kan Iriga,
kaining mga base radios to vulnerable barangays. City Government of Beriga through the City Disaster Risk Reduction and Management Office distributed those radios, base radios to 13 barangays with poor mobile signal coverage and history of becoming isolated during typhoons and other disasters, along with 2 units to the Erga City Environment and Natural Resources Office o ining inapod na ay Senro on July 27 at the Erga City Sports Center. Punong barangays and barangay Tanod Stock Part and Distribution, which also served as a training session led by Local Disaster Risk Reduction and Management Officer Jasmine Butor. Participants were taught emergency call, handling radio etiquette, and the possible actions barangays can take during emergencies, with particular emphasis placed on the importance of early reporting during emergencies as a crucial step in ensuring a faster response. The distribution marks only phase 1 of the initiative, with more radios expected to reach additional barangays in the succeeding phases. Through these initiatives, barangays that are often the hardest to reach during calamities gain a reliable line of communication with the city government, helping ensure that help and information can still get through even when regular mobile networks fail. Wala po kitang 47 minutos, makalampasan alas 9 nin pag-aaga. Antes po kitang magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Nasalanta ka man ng bagyo o lindol, may paraan para makabangon. Kasama mo si M. Luwalier sa bawat hakbang. Kung kailangan mo ng dagdag pondo sa bahay o kotse, nandito ang ML Quick Cash Loan, Car Loan at Home Loan. Mas madali, mabilis at siguradong maaasahan. Kaya sa bawat laban ng buhay, may katuwang kang totoo. Punta na sa pinakamalapit na M. Luwalier branch today. Ang tulay ng pamilyang Pilipino. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Charm Fab Gold. Makatulong sa charm. Walang amoy kulong kahit sampay sa laon. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold. Makatulong sa charm. Walang amoy kulong kahit sampay sa laon. Makatulong sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Good pa lumit siya. Hello, right for blue. Isang labanan yan. Right for blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumit siya. Hello, right for blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilyang protektado, i-shield mo. Shield Bath
Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. so solid. White Rose Papaya, wow, White Rose. White Rose Papaya, wow, White Rose. White Rose Papaya. May glow up with White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up with the power of 2. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. Free senior high school? Yes, free. Only at Sigera Technological Colleges. No tuition fee. Covered by the SHS voucher program. Free uniform. Free PE uniform. Free school ID. And even free transportation within Nabwa, Bato, Mountain Unit, Iriga City Proper, and Baao. That's right. Quality education with less gastos for your family. Either being a student taking the academic track or technical professional track, enjoy quality learning facilities, dedicated and caring teachers, a safe and supportive campus environment. Dito sa Sigera, libre na, di kalidad pa ang edukasyon. So what are you waiting for? Enroll now at Sigera Technological Colleges Senior High School. Bring your dreams. We will take care of the rest. Class starts on June 15, 2026. Be one of us. Be a Citizen Senior High School. Your future career starts with the right choice. Take the next step at Sigera Technological Colleges, your partner in achieving academic excellence and professional success, offering competitive degree programs like Bachelor of Science in Criminology, Bachelor of Science in Office Administration, Bachelor of Science in Business Management, Major in Marketing Management, Bachelor of Science in Information Technology, Bachelor of Technical Vocational Teacher Education, Major in Food Service Management, Automotive Technology, Electrical Technology, Electronics Technology, Computer Hardware Servicing, Bachelor of Engineering Technology, Major in Automotive Technology, Electrical Technology, Electronics Technology, Bachelor of Technology and Livelihood Education, Major in Home Economics, Industrial Arts, Information and Communication Technology at CTC. You don't just earn a degree, you gain industry-relevant skills, hands-on experience, leadership training, and a strong foundation for your career. Sigera prepared me not just to graduate, but to succeed in the real world. Be part of a college that builds leaders, innovators, and professionals. Enroll now at Sigera Technological Colleges. Visit our campus or connect with us online today by visiting and messaging our official Facebook page. Enrollment is ongoing. Classes starts on first semester of academic year 2026 to 2027 on August 17, 2026. This is the Sigera Technological Colleges. Knowledge, skills, and discipline. Ana oras man ini hatod man sa Indoka na Nakings Fall Water Repelling Station
na makukuha dyan sa atubangan kan San Isidro Elementary School digdi po sa siyudad ka na Iriga. Owned and managed by Ani Barasina, Bagapuro. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika. Balik po kita digdi sa tuyang programa. Iguan na lang kitang natatadang 10 minutos antes po kitang magpaaram. Sabi po ni Yusik David Almerol kan Department of Information and Communication Technology o ining DOST, the reason kung bakit ko kunti ang nag-i-invest dito sa Pilipinas kasi yung data wala mismo sa atin. Pero the moment na i-promote natin ang data localization sa Pilipinas, ang daming investments na papasok sa atin. Speaking on Department of Information and Communications Technology o ining DICT, Undersecretary David Almerol said Executive Order number 119 is a key step toward strengthening the country's digital infrastructure. He said keeping more data in the Philippines would help protect personal information and improve national security. Almerol said storing data locally could make internet services faster, reduce cost, and encourage more companies to invest in the country. He added that promoting data localization could help attract more data centers and other technology-related investments to the Philippines. Kinawa na doon man ka na sarong level group na kakarampot sa naman na may tatabang ka na paghahalikan systems loss charges sa bill ka na kuryente kan mga consumers. Paliwanag ini ni Partido Manggagawa Deputy Secretary General Wilson Portaleza na nasa 5% hasta 10% sa naman ang mababawa sa bill kung nahalion ang system loss charges. Di bali, basta may mabawas. Ang natatadang 90% subot ang huli sa mga systematic problem sa kuryente. Yun sa opisyal na posible pa na magdaranin negatibong epekto ang paghalik ang system loss charge sulita magkakaiba ang operasyon kan mga electric cooperatives sa mga probinsya kumpara sa operasyon kan distribution utilities sa mga populated areas. Uli digdi sinabi man ni Portaleza na kinakaipuhan na magkaigwanin panghaluyan ng mga solusyon sa mga angat sa nasyon bisi partido. Manggagawa Deputy Secretary General Wilson Portaleza. Nagahanda naman ngunyan ang lokal na gobyerno kan Kamalig Albay sa pagdekamp kan mga evacuees kasunod kan na nanutaran na medyo pagbaba kan aktibidad kan bulkan mayon. Yun kay Kamalig Mayor Kaloy Baldo sa ibong kaini nagahalat man liwat sinda kan abiso kan Philippine Institute of Volcanology and Seismology
Nasa 7 bulan nang nagtitinir ang mga nag-evacuar na residentes sa indang mga evacuation centers. Halos kabang taon na pala na. Lano man kan LGU na matawanin food packs ang mga residentes in kaso madagos na ang pagdecamp, sering man ang pakikipagkoordinar sa Department of Social Welfare and Development para sa financial assistance maging sa Department of Labor and Employment. Para man sa tabang panghanap buhay sa tuyang ma-disadvantaged displaced workers, sinertuman kan alkalde sa mga evacuees na padagos ng sindang koordinasyon sa peoples nganing maraman kung pwede ser na sindang idicamp kung dagos ng magbabaan aktibidad kan nasambit ng bulkan. Kumusta man balan dyan sa Niño Jesus Bato Camarinesor, ki Ete Chavez, saka ki Miss Ella. Yan man po sa Antipolo Old Nabwa, ki dating retired Air Force Alex Celeste, ki Grandi, ki dating Kagawad Lowiliano. Siyempre ki Sir Elmer Pinulyo, ang dating DILG officer kan siyudad po nin Iriga. Kumusta man ki Conchal Manolok sa Luzon, kan Banwan po nin Nabwa. Siyempre sa UNEP High School Batch 87, kumusta po ang sa kuyang mga batchmate, classmate. Yan man sa San Isidro Elementary School, digdi po siyudad kan Iriga. Kumusta man sa Batch 82. Man na mamundong barata duman po sa nasyon ka na Japan. Nagkausanin kawaran sa kuryente sin tubig sa nagkapirang lugar sa Japan makalis niyugo-yugo ang southern Kumamoto prefecture nin 7.1 magnitude na linog ka nagtalikod na Miyerkules o Martes. Gun ki Mark Jason Leones nagababariwas na nin supply na tubig ang gobyerno magin mga pagkakan. Alagad nagkapiraman subot na mga residente sa nagpanic buying dugang kaini na inian sa iyang enot na best na naka-experience nin makusog na linog sa 7 taon niyang pagtinir duman sa Japan. Nagduraran pagyugo nin 30 segundos hasta 0 minuto asin hasta ngunyan igwanin aftershocks gun kilyones na salbado manan sa iyang grupo sin sa presente mayo pa man nare-receiving report na mga nairido na Pilipino sa nasambit ng pagyugo-yugo. Kaya ingat-ingat po sa tuyang mga kababayan ngunyan ang mga panahon sa usong-usuan nangyayaring mga paglilinog sa nagkapirang parte kan Kinaban usa nang digdi sa nasyon Pilipinas. Di nga ni sa riyon kan Bicol, halos sunod-sunod man po ang pagyugo-yugo. Ang saro sa Masbate, kunya na naman duman sa probinsya kan Catanduanes. Maray nga ni tabako man pong makusog na gayo ang mga pagyugo-yugo na sa tuyang namamatean. Kausakan o darakan linog na mga nangyayari ngunyan po digdis po sa satuyang nasyon asin sa iba pang lugar kan Kinaban.
Bueno, inabot na po kita kan oras ka na sa tuyang pamamaaram. Nakaibahan niya to sa pagpaabot ng informasyon si Jonathan Uliba. Sa lado technical si Cha Benaobra. Duman sa transmitter si Tony Matic Saison. Kuman po si Philip Serdan Baracena. Papa Diyos mabaloskan sa indong daing sawang pagantabay. Sa inman na sulukan ring kunada